igaüks peab kordama ja ta meid nüüd varsti tantsima . täiesti väga äge mõte . Milli Peti . ilusti . Minge kohe otse, me püüame teid kinni. Kõige parem, kui hea on olla nõi, kui sa õppid, oe! Nõi, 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 nõ
siis sulle üleliselt lausa lõputu on see. Kui mulle lühikeseks jäi, me heldim suve. Oh.
Anna Valzia.